Бу жылда республикада уга көп таанылык чылгылар, тугазыгылар, паза көздүгүлөр көрүлүп барганнар. Олардын бастагы чардыгын Кызыласовтун адынан Чырсык Үгүрүнчүк музейинин тогунчулары ырыхы алардын илбеколор деп көздүгүнүн асканнар. Иги илбеколор арызында болуп барганнар. Учёный Степан Дмитриевич Майнагашев хазина пүл изин хасык болгон болсо 130 час долларчык. Хост тептикчен бастагы Ус Григорий Алексеевич Аткинин ага 110 час. Учёный писатель, паза поэт Николай Георгиевич Таможаков 300 долларчык. Учёный археолог Яков Иванович Сунжигашев 90 час долларчык. Стан фонтарный гюшес. Кем нам хайда материал, что барвован, что кюсь не барвован. Мы, конечно, но шахтеры говорят, что алгас через четырга. Минсунский музей, пский архив национальный, пазы Черногорский музей, библиотека, кюспрайза хады, шилзвал, и он дал выставку, улог выставка сес. Рыха Аллардан сханча ячалар прайзы тапос кирен талап ага түгі пирн салғанар. Анаңар олардың тоқыстарын пингі күндеді істесшелер. Сүшіл мұның алында жүрек ақытқан сұрғылар сағымғы тұстыда жетіріп өгілгіліктер. Көп қозым еткілер. Оты Степан Витович мәнің ғашы болып, біздің бастағы этнограф өлкіше. Аның тоқыстарымда ұлық балылшы. Ол революциялындық басқын материалар. Амда тұзылым тепсі. Амы пу Николай Георгиевичтің байрамын пу шылды то, 16 шылды тозы іштірепсі басқа-басқа байрамнар. Национальная гимназияда болар 19 февральда. Аның телевидениядан андаңар шоқ болар оқ. Аның шорықтыр болар. Хайда ол шұртан ши аларында. Көздігінде темнен ұлыс тезін саблық жер соғыжылары пыстан чұртыс пазда чаяча чоларын тіргіздіргі күстінгін. Анзына чақсы полызық пыстан чері пыстан сілі испайы перген. Сумнырды бі, халпырғын тоқыстарды бі, черінің чаячаларға перген күзі үлі көрінче. Мен сағынғында ол бұс жеріне ізін гіні, бұс жерінің күстін гіні, ол хайде ағыз өзінің баршын осы жердің алчы хайдығы бұс жібадың чес алчы. Мен сағынғында андығы ол. Кызандығы ол, кізі жа ол неме, өркі шаянар берген қостыры немес, бұслы сағыз қостыры емес, ауыл жердің күзінің жүрдіпші неме. Үріхі аларының елбік олар тезің ол күсті тақтын болғанар. Анзы піске оға чақсы көзді болчы. Олар оқчылы кізе ізенмен бұл сағызның жүрдіп істінзі тұрқысқын пөгінір қадеда толдырылып тұрырлар.